Арсян, весень, аволь ансяк сёрмадыцятнень, весень прява ютнить истят мельть эрямонть коряс. Эрьвась арси, мезе сон тонадсь, мезес эряви тонадомс, манявсь эсь эрямосонть ды мезес сон пачкодсь. Тень коряс монгак мезе-бути сёрмадынь. Эрси, лембе ялтонть соракадат, эрси, мизолксось сталмоксокс пупи. Вейке валсо оймеске а таргат, варштавксось виде питне а путы. Содамс ломаненть, синдемс пелензэ, кода кшинть, илязо уле верев. Варчик потмонть, седеенть танстензэ, мейле уш эрямс кочомне керяк. Колмоксть онкстан, нилексть керян. Мезе теян? Эрян, эрян. Теян ильведькс, теян таго. Учан, витемест тонады. Кеман ломаньс, яла кеман, кадык салонть ськамон сэван. Мезть теемс, а маштан лиякс, паряк китень лови виекс. Истя юты чим ды пингем, монсь тонавтозь лиянь сизинь. Лововоль эрямот лисезь, весть керяк ды онкстак сисемксть. Вана истямо валморо, конась сёрмадозь сень коряс, мекс минь седе пек мелявтано зепень, аволь прясо сюпавчитнеде. Сюро таштыть иень перть, ды истя пингеде пингес. Зярдо кундатано превс, те норовонть, нать, а изнямс. Нать, а эрявить тенек, Пельтяно, панжсызь сельменек, Пельтяно, нельгсызь кшинек, Бути юкстевить келенек. Содазь, стака те канстось, Эрямскак мартонзо стака. Секс панжоматне ёртозь, Оймавтнемга нерькстнить прякат. Пешксе пекесь, чаво прясь, Превтне покш панжома экшсэть, Киштть, морак, весе вадря. Ды павтамекс ойментень экше. Зярдо сёрмадыть моро? Кавтошка иеде икеле. Меельце шкастонть монь арасть весе седеикелькс шкань. Мон саласа уцяскам, саласа, мон саласа кемень панжомекшстэ. Пазось несы, питнензэ содаса. Монень а мезть сёпомс, а мезть кекшнемс. Мон а максса уцяскам, а максса. А нолдаса почтокс варма мельга. Чова чевнеть мон седейстэнь лазнан, валдонть сравтомс уцяскам икельга. Монсь содаса, зяро сонзэ кастынь. Монсь содаса, зяро максынь тензэ, зяронь пейде ды кенже диванстынь. Ансяк монень сон панжсы танстензэ. Те валморось сёрмадозь сень коряс, мекс ламодо эстенек яла бажить вандынь чинтень, учить мезе-бути ванды карми. Ды течинь эрямосонть а неить. Монгак паряк истятнеде ды весе арсян теньсэ мейсэ-бути чумот. Мон таго учан, Учан вандынь чинть, прок тундонть векшнян эсень арсемасо. Перькан неенсесь аволдан, кучи, монь чанстем тосо, эзь кенере шказо. Ды таго кеман, монь эрямом сы. Сон ули валдо, аволь течинь, лия. Сон весементь, мезенть вешнян, максы. Ансяк сатозо сонзэ учомс вием. Мон яла учан, кеман, таштан мельть, конатнень тень топавтомс ванды сави. Мон таго. Саты. Саты сувтнемс пельть, сон истя зярдояк тень а сасави. Зярс учан сыцянть, менстян течинь шканть, алкуксонь тевтнень кист юты монь вакска. Илязо саво мейле сюдомс прянть, зярдо пачкодян сёксень чаво паксяс. Секскак карматано эрямо Те валморонть алке пек питней монень ломанентень, истямо ломанентень, конась ули эрьвань аванень. Содан, авай, учат эйсэнь, учат. Содан, авай, весемеде пек седи вакссо эждизь валот кучат. ды ознат кисэнь чинек-венек. Таргат пси прякат самозон, лекстить, ансяк тонеть паневить истят сельведеть, мизолдат тень, а невтьсыть, мекс жо начко пинензэ пацят. Содат, аволь, учат эйсэнь, содан. Коморозот сювордавлик шканть. Мон, те тон, ды ансяк седе одан. Секс чарькодьса седееть орманть. Содак, авай, вакссот мон свал, вакссот. Секеть пельтне вельксканок улить. Зяро Пазось кить илязо максо, монь туртов сынь тонь ёнов ветить. Тетядо арась? Тетядо. Тетядон тесэ мартон арась. Ансяк авадо, авадо. Николай Николаевич, моли арась. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ули словань. Ну, мейле кунсолотадызь. Макстано вал. Тейтерькам туртов улить тесэ. Ансяк варштат, стувтовить мелявкстнэ, ансяк варштат, ды косо сиземась. Чаминеть лангс празь сельведень ямкскесь авать туртов сехте покш лезнэма. Кекшевлитинь весе зыянтнэде. Саевлия эстень эрьва прамот, эрьва валот тень танстезэ медень. Валске марсе тонь мизолксов стямот. Лексемасон, лексемасо тешксак монь эрямом, кутмордамот а максыть новолемс. Валаня кинь ушодан кодамо, эсень кинь сурестэ тонеть молемс. Паряк меельцень тонуссо тенк эрзянь валдонть. Мон пек мельспаросан, мекс тесэ весе малав весе эрзят пурнавинек, весе вейкень-вейкень чарькодтяно. Эрзянь вал. Зярдо марян эрзянь вал, эрзянь, конась кельги менель, конась прок чипаень нал солавтсы седейстэ кевенть. Зярдо марян эрзянь вал, кона канды лёмзёр чине, конань эйстэ модань сал, конань эйстэ тошки виресь, оймем пешксе тундонь веть, эждьсы кудоюртонь лембе. Кедьсэнь марян ялгань кедь, эрямом палы, а ченги. Зярдо марян эрзянь вал, кона эсень, кона ине, содан, улемс тензэ свал. Эрзянь эрьва валось сырнень.